bantuin. Ah, perut gua lapar lagi. Makan dulu ah. Sana. Kak, makan lah. Dah, ini adanya apaan? Adanya ikan beraya doang itu rasa. Lah, ya pakai ikan. Lah, ini makan. Nah, ini kalau di rumah mah namanya baya tuh, mangga bae iya. Ya gitu lah. Apa gua udah makan gaya dah. Larang. Boleh, larang. Sombong amat. Udah duduk, udah duduk. Ya dah. Kucing apa ini gue? Nah, mana? Lalu ngapa sih? Ini, bilang ini. Bagus gue, mana lu sedih amat itu? Ini. Ngapa sih ngeliatin gitu aja? Nah, itu gua liat-liat perut lu belendung. Itu siapa yang nganuin? Lu mana sih dibilangin ya? Kenapa lu perut lu? Nah, itu udah berapa bulan itu lo pentingnya? Sama siapa? Sama orang mana? Nah, lu mah kalau ditanyanya sama geseng, apa mau bohong? Bilang sama gua, kalau juga kenal tuh gua bilangin dah sama orangnya. Biasaan emang tuh orang tuh. Gua, wah, lu lucu juga sih Bangor. Orang begitu, pakai dideketin. Wah, lu mau bener-bener susah dibilanginnya sih lu. Ah, ini kalau begini aja repot. Cuma, ah. Jatah nasi kok males ini ya? Bagi udah pakai dikit dah, sama baik. Oh, ayo nasi-nasinya banyak kan emang mau. Boleh gitu. Nasi doang. Cak bayar ini. Nih, kalau makanan covid mah jangan dilatih. Tuh pecak baya gitu udah nikmat. Iya, iya, lu masa gua gini Tuh, doang. saya ajak kerja sehari-hari makan begini doang tuh nasi bok. Tahu nasi bok doang. Jadi syuting ngomel-ngomel saya makan. Gimana sih? Ya, emosi habisnya. Dagangan orang laku-laku udah seminggu. Ya sabar, semua juga begitu. Semuanya juga kena corona. Nah, makan gini enak, jadi makannya. Ini Udah langsung aja, anggap aja itu makanan ada wadonan di sini. Benar jadi marah-marah jadi jangan marah kalau kita yang mau makan. Gua kan apa air pelan. Lah coba itu makan saya kobokan. Tangan apa di tangan aku pakai kobokan. Cuci tangan Udah pakai. pakai sabun, distancing dulu mana. Oh. Mana ya? Buset, kerupuk. Ah, sedap lagi. Kenapa bae sih? Janggit bae. Ya itu kerupuk ulet. Ah, gimana makan kerupuk ulet? Iya kerupuk ulet lu aki-aki aja. Ada kerupuk juga. Ah, elah. Coba betat. Itu kayak daging oh, daging gaya ini malah bener-bener daging gaya. Lu gimana sih dagang dah? Kenapa jadi pada begini sih kerupuk ini? Nah. Nasi doang, kagak enak. Gurih. Udah. Biar mocel-mocel dah. Dagang sepi bae ah. Yang dilihat orang ada jajan nih dulu kali dapat apa. Mesti pada habis ini. Orang ada yang perhatian pisan. Karyawan nih pada dapat duit, gua beli bedak ini. Hancur.